Þeir sem hafa lífsviðurværi sitt af fiskveiðum þekkja mikilvægi góðra veiðarfæra sem standast álag við óblíðar aðstæður. Í 25 ár eða frá árinu 1992 hefur Ísfell verið eitt helsti sölu aðili veiðarfæra fyrir íslenskan sjávarútveg. Í höfuðstöðum Ísfells við Hafnarfjarðarhöfn fást veiðarfæri í hæsta gæðaflokki frá viðurkenndum framleiðendum. Hvort heldur fyrir flottrollsveiðar, togveiðar, línu- og krókaveiðar, dragnóta- eða nótaveiðar, allt sem til þarf fæst hjá Ísfelli. Starfsfólk Ísfells hefur tileinkað sér nýjustu verktækni við hönnun og þróun á veiðarfærum í samvinnu við marga af helstu viðskiptavinum félagsins. Einnig selur fyrirtækið hvers konar víralausni, sér sniðnar að þörfum viðskiptavina sinna. Hjá Ísfelli fæst jafnframt allur björgunarbúnaður til notkunar til sjós, vinnu og sjófatnaður sem og margs konar hífibúnaður. Ísfell rekur 7 starfstöðvar á landsbyggðinni. Þar á meðal rekur félagið þvotta og þjónustustöð fyrir fiskeldispoka á Flateyri. Stöðin hefur vottunarleyfi frá Númas í Noregi og starfar samkvæmt staðlinum NS9415. Félagið Kapp kostar að þjónusta nálaga viðskiptavini með öllum gerðum veiðarfæra og rekstrarvara. Að auki rekur félagið Ísfell Sísimiút í Grænlandi. Ísfell. Þjónusta, lausnir, áreiðanleiki.